An grasya han aton Ginoo Jesu-Cristo, an gugma han Dios, an pag-urusa han Espiritu Santo maada ha iyo. Celebration of the Holy Eucharist, as we thank God once again for giving us this opportunity, rare opportunity, on this special gathering of your batch reunion. From April 19 to 21 with the theme Rendezvous. It is a celebration of being home. Let us pray for each one of us, for our intentions, for our batchmates, for our teachers, for our relatives and friends. We pray that with this celebration, we also extend to them our gratitude for everything that they have done for us. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have sinned through my own fault in my thoughts and in my words, in what I have done, in what I have failed to do, to life everlasting. Amen. O Ginoo, maluoy ka. O Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Maluoy ka. O Ginoo, maluoy ka, maluoy ka. O Ginoo, maluoy ka, maluoy ka. Mag-ampo kita. Makagarahom nga Dios, itugot nga kami nga kinarawat han grasya han pagkabanhaw han Ginoo, makabangon pinaagi han gugma han Espiritu ngadto hit pagkabag-o ha kinabuhi. Hini nga panahon, nagpapadayon his walo han iya mapintas nga mga panarhob hin pagpatay han mga tinun-an han Ginoo. Ha labaw nga padi nga nangaro hin surat nga iya ipapakita hini hin pagdakop ug pagdara ngadto ha Jerusalem han mga kaapi han Kristohanon nga katilingban. Han tipakadto hi Saulo ha Damasco, ugsa hiya sumakob han bungto, nalamragan hiya hin tikang hin usa ka silaw. Nahulog hiya, ug hinbatian niya an usa nga tingog ha langit nga nagsiring, "Saulo, Saulo, kay ano nga ginbubukod mo man ako ha imo?" "Hin-o ka, Ginoo?" pinakiana hi Saulo. An tingog binaton, "Hi ako hi Cristo nga imo ginbubukod. Buhat ngan pakadto ha bungto ngan susumatan ka kon ano an imo bubuhaton." An mga tawo nga kaupod ni Saulo waray magpakayakan kay nakabati hira han tingog, kundi waray hira hikit-an. Binuhat hi Saulo ha tuna, kundi bisan kon pukrat an iya mga mata, waray hiya kikita. Tulo ka adlaw an diri niya pagkita, ug waray hiya kumaon ug uminom. Usa nga tinun-an, hi Ananias, an nag-uukoy didto ha Damasco, nag-inop, diin nakabati hiya han Ginoo nga nagsiring ha iya, "Ananias." Binaton hiya, "Aadi ako, Ginoo." Siniring an Ginoo, "Pakadto han matado nga dalan Ngan pakiana ngadto didto han balay ni Judas, ha kan Saulo nga taga-Tarso. Nga takna nag-iinampo hiya, ngan pinaagi hin inop, makita hiya hin usa ka tawo nga nagngangaran hin Ananias, nga dadaop ha iya ug ipapadapat an iya kamot ha iya, basi na liwat makakita hiya. Ginoo, damo na an mga tawo nga nagsumat ha akon mahitungod hini nga tawo, ug an mga karat-an nga iya ginbuhat han mga binunyagan didto ha Jerusalem. Ako ngahaw in magpakita ha iya han iya pag-aantuson tungod han akon ngaran. Kinadto hi Ananias, sinakob hiya han balay, ngan iya ginpadapat an iya kamot. Nagsiring hiya, "Bugto Saulo, ginsugo ako han Ginoo hi Jesu-Cristo nga nagpakita ha akon dida han dalan han pagtipakan nimo, basi mahibalik ha imo an pagkakita ngan kapun-an ka han Espiritu Santo." Nagpataktak in mga higbis tikang ha mata ni Saulo, nga nakita na liwat hiya kusog. An pulong han Ginoo. Salmo Responsorio. Ginoo namon nga Dios, makaaramdok an imo ngaran ha bug-os nga kalibutan. Makaaramdok an imo ngaran, Ginoo namon nga Dios, ha bug-os nga kalibutan. Hin-o an tawo nga diri nimo hiya nililimot, tunan-on nga tawo nga imo ginmamangnoan? Ginoo namon nga Dios, makaaramdok an imo ngaran ha bug-os nga kalibutan. An ngatanan karnero ug kabakahan, bisan an mga ihalas nga kamananumpan, katamsihan ha kalangitan ug an kaisdaan nga naglalangoy-langoy ha katubigan. Hallelujah. An Ginoo maada ha iyo. Pagbasa tikang han Santos nga Ebanghelyo sumala kan San Juan. Tikang hin pakiglantugi ha ira la ngahaw. Uunanhon man paghatag hini nga tawo hin pagpakaon hiton iya unod. Binaton hi Jesus, "Susumatan ta kamo, kon diri kamo kumaon han unod han Anak han Tawo ug uminom ha iya dugo, mawawaray kamo kinabuhi dida ha iyo. May-ada dayon nga kinabuhi an makaon han akon unod ngan mainom han akon dugo. Kay an akon unod tinuod nga karan-on, ug an akon dugo tinuod nga irimnon. An kumaon han akon unod ug uminom han akon dugo mag-ukoy dinhi ha akon, ug ako dida ha iya. Sugad nga ginpadara ako han buhi nga Amay, kinuha ako hin kinabuhi tikang han Amay. Kon hin-o in kumaon ha akon, makakaangkon han akon kinabuhi. Amo ini an tinapay tikang ha langit, diri sugad han tinapay nga pinangangaon han iyo ginikanan nga nagkamatay na, kundi an kumaon hini nga tinapay may-ada kinabuhi nga dayon." Gintutdo ini ni Jesus didto ha sinagoga ha Capernaum. Kabugtoan an maupay nga sumat para han aton katalwasan. I would like to extend also my congratulations to your batch, no? An ha Leyte Central School, batch 1987, 1988, Leyte Agro Industrial School, LAIS, ini dinhi, batch 1991, 1992, Leyte National High School, batch 91, 1992. Maupay ini nagkakaurusa kita once in a while hin pagpangumustahay. Siring pa niyo, 2013 is a rendezvous, but it is more than a More than a tradition, it is a celebration of being home. Inin iyo mga kabatch nga aadto na han iba nga mga lugar nga gintagan hin baga damo nga grasya han aton Ginoo nga nag-aada hira hin oportunidad pagtrabaho ha gawas, ngan pag-ukoy ha gawas, makakasumat ha iyo unina, ngan ha tiarabot nga mga adlaw nga aanhi kamo yana, nga waray gud sama han aton lugar. Bisan ka mahingain, bisan ano ka kakumpleto, mahanumdom ka gud gihapon, mimingawon, hihidlawon ka gud gihapon han imo gintikangan. Or bisan nga trabaho, matigda la hin pagtitinawa, hiya la iton. Ano ini nga tawo may diperensya? Nagtitinawa hin hiya la. Kay ano nagtitinawa man? Udo, may-ada niya nakikit-an didto ha ito nga lugar nga nakokonek niya dinhi ha aton. Di ba? Kung si kunta, masangkay ba? Amo iton, ako, I can honestly tell you this, kay it also happened to me, no? Hindi, mangangatawa ka. Iya, iya, baga na hi kuan, pulano, baga hi pulano, sugad dinhi, an iya ngatanan, an iya bearing, an iya gibubuhat. Salit mangangatawa kita, hinalulugarin mo na. And every time we are on our own, nagdi-day off kita, nagbre-break, nga labi na kun aanhi pa an iya pamilya, aanhi pa an iya mga kasangkayan, pamati ko, diri gud baga ma-discredit naton nga duro dako iton ira gasto, iton ira pagturo-text, pagturo-tawag dinhi ha Pilipinas. Because this is even more than a tradition. This is more than a tradition. Iton thinking of our homeland. Thinking where we come from. An iba liwat ha iyo ba nga siring, makadto kamo han usa nga lugar, pananglitan iton usa nga entertainment, makadto kamo han mga park, makadto kamo han usa nga, kumbaga, adto kamo America, Disneyland, for example, masiring kamo, "How I wish aanhi dinhi an akon mga kabatch." Eksperyensyahan, ira man ta maeksperyensyahan. Sugad ba ito ba? So this is the beauty, this is the beauty of having this thought nga pirmi kita na-look back, nakita han aton katikangan, which we call home. Amo iton nakakahusay ha aton, no? Kay bisan kita naglambo, nag-asenso, diri kita natugot paghingalimot han aton gintikangan. Sanglit ini nga higayon nga aanhi kamo yana, mas maupay gud ngani. Kay bangin la, bangin la. Kay kami, ha amon batch, may-ada gihap kami baga siring pa, sugad hini, baga reunion. If we call it painful experiences, an iba, diri napartisipar, diri nabulig. Kay ano, simple daw pa in rason, naawod. Naaawod. I do not know if this is happening in your batch, but it did happen in our batch. Naging kakaawdan, nasiring hira, kay waray nira trabaho, waray hira lumambo. Sidngon ta la, waray nira ig-aramot, kon may contribution whatsoever. That's why we came to decide, han amon, an last namon nga reunion last year, nag-aada man it baga blessing an amon grupo nga may-ada padi. So, pirmi ako nagmimisa. So, we came to decide, mag-gathering ngani kita, mag-homecoming ngani kita, mag-reunion ngani kita, waray himuon na cut, dili naton himuon nga pressure iton contribution. Kon hin-o an makakaakos, sige, aton ini bubuhaton. Kay dili nababaydan, dili nababaydan iton imo presensya. You cannot pay that. You cannot pay that. Dili naton nababaydan an kalipay nga aton naeeksperyensyahan, nga ini hi pulano, nga ini hi pulana, aton gihapon espesyal nga sangkay. Bisan or labi na gud kon nasusugad ini hiya yana. Kon an akon baga reflection ini nga iyo tema, tradition is, you know, gin-break naton just because of our intimacy, home with one another. We feel at ease with each other. Maluoy an Dios, if you are blessed, you know, you are blessed with, you know, many graces from God. Without telling you this, maghimo kamo hin magakuan kon ano la nga pamaagi makakabulig kamo han iyo ka-batchmates. Hin pagpaeskwela naman la, pananglitan han ira mga anak, kon ano la, whatever, no? Just to give you an idea nga an iyo success, an iyo success, bagan iyo ba gini-express pinaagi hin pagpaabat han iyo ka-batch nga kabahin hiya han imo success. Because you were both together growing up in high school or in elementary. I made mention a while ago about your teachers. You thank them. You thank them. Bisan ginkikinutol kita nira hali. Ala, ay, teachers ta iton hira. Bisan kita ginsisinugo la, pagpadara han kuan, mga, ano ito? At mo, pagpagi na doon. Amo ito, I mean, they have contributed something. When we speak of molding us, when we speak of forming us, when we speak of, you know, making us who we are today, nagigin kabahin gihapon nira han aton kinabuhi. Ako personally, nalipay ako nga ani ako yana ha iyo. Nagkikinita ka iyo. I am trying to recall, or I was trying to recall since I was here. No? But that was long time ago. Pero nakaka-picture na gihapon ako ha iyo. An iba nagtitikahusay, an iba nagtitikagunti, an iba nagtitikadagko, di ba? Waray la ngaranay. Waray la ngaranay. Aton paninguto yana, mga impatso. Pero that is it. That is it. Kanina pagkanhi ko, pagdaop ko, may dinaop na ako, "Pati wala ka man lumagas." Ampo la kita, malipay la kita, di kita magkalalagas. Pasalamat la kita sa Dios. Pasalamat la kita ha kada usa ha aton. So once again, inin, I am so happy and I would like to congratulate han iyo batch nga nag-organize hini. It is never easy to organize. It is never easy to organize. But the fact is, nga nabuo, nabuo gihapon ini. Ako mag-aampo nga magpadayon kamo inin iyo mag-upay nga buhat. Ini nga iyo na reunion, nagkataon nga may-ada election. Forget iton election. An malamat pa gud, bahin waray kumanhi, kay iba an partido. Iton iyo batch does not have boundaries. Waray boundaries, waray barriers nga makakaulang han iyo getting together. No political affiliation nga makaulang unta iyo celebration. You are simply gathering together to celebrate. Kami nga mga kapadian, magpapadayon hin pag-ampo para han iyo mga plano han kinabuhi, han iyo mga undertakings, han iyo mga work. I know how it is to work, especially when you are abroad, away from home. Kamo dinhi, kita dinhi nga anhi ha Pilipinas, makuri an kahimtang yana, pero padayon la kita hin pag-ampo paniguro. I will always assure you nga aada la kami, aada la ako hin pag-ampo para han aton kaupayan. Amen.